Шупашкарти 14-мӗш ача садӗнче вара паян вӗрентӳ иртрӗ. Малтан палӑртнӑ сценари тӑрӑх столовӑйӗнче пушар тухнӑ имӗш. Воспитательсем ӑна хӑйсен вӑйӗпе сӳнтерме хӑтланнӑ, каярахпа пушарнӑйсене чӗнсе илнӗ. Ҫакнашкал вӗренӗве МЧС кварталта пӗрре ирттерет. Ку вӑл вӗренӳ учрежденисенче ӗҫлекенсене пушар тухас пулсан тӗрӗс йышӑну тума, вутран ҫӑмӑлрах мелпе тухма вӗрентет. Ача садӗнче вӑй хуракансен кашнин хӑйӗн яваплӑ вырӑнӗ пур. Ку вӑл шӑпӑрлансен тата хӑйсен пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшӗ. Ҫавӑн пек пушар сиксе тухсассӑн ачасем пирӗн ӑҫталла утмалла, ӑҫталла каймалла, ҫурта мӗнле хӑвӑрт хӑварса ҫуртран тухмаллине ачасене вӗрентетпӗр. Ҫакӑн пек вӗрентӳ хыҫҫӑн, ҫавӑн пек эвакуаци хыҫҫӑн воспитательсем ачасемпелен ятарлӑ вӗрентӳ занятисем ирттереҫҫӗ. Вӗсене каласа параҫҫӗ, мӗнле пулчӗ вӑл, мӗншӗн апла турӑмӑр, мӗн сӑлтавпа ҫапла тумаллине каласа ӑнлантарса вӗрентеҫҫӗ. Енчен те чӑннипех те пушар тухас пулсан йӑнӑшсене тӳрлетсе ларма вӑхӑт пулмӗ. Ҫавӑнпа та специалистсем кашни садикрех вӗренӳ эвакуацисем ирттереҫҫӗ. Тӳрех ҫитменлӗхсене асӑрхаса вӗсене тӳрлетме ыйтаҫҫӗ. Вут-ҫулӑм алхаса пуҫларӗ пулсан вӗрентӳ учрежденинче вӑй хуракансен чи малтанах пушарнӑйсене чӗнсе илмелле. Пушар тухни ҫинчен пӗлтерекен сигнализацие ҫутмалла, алӑксене уҫса хумалла. Пӗрисен ачисене урама илсе тухмалла, теприсен пӗчӗккисем валли ӑшӑ япаласемпе утиялсем илсе тухмалла. Ҫавӑн пекех апат-ҫимӗҫ, шыв, аптечка пирки те манмалла мар. Паянхи эвакуаци аван иртрӗ. Воспитательсем сигнализаци ҫухӑрса ярсанах ачасене пуҫтарса вӗсене васкавлӑ тӑхӑнтартса урама илсе тухма ӗлкӗрчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.